Mavava ki he ʻEiki ʻa e kau māʻoniʻoni, ko e meʻa tuʻutai ki he angatonu ʻa e fakafetaʻi. Fai ʻaki ʻa e hape hoʻomou fakamālō kia Sihova. Fai ʻaki ʻa e helefilo tuʻo hongofulu tā ki he ʻAfiona. Hiva kiate ia ʻaki ʻa e hiva foʻou, tā ke mālie, pea ʻai ke ongo atu. He ko e totonu ʻa e folofola ʻa e ʻEiki, pea ko ʻene ngaahi ngāue ʻoku fai ʻi he moʻoni. Fakatulou atu, fakatapu ki he ʻAfio ʻa ʻImanuela ko e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he tangataʻeiki palesiteni ʻa e ʻIunioni, faifekau Maveni Kaufononga, pea mo kinautolu kuo pani ko hotau kau fakahinohino fakalaumālie. Tapu ki he houʻeiki, pea mo haʻa matāpule. Tapu ki he tuʻunga fale kotoa pē ʻoku faʻa mamata mai, heo pē, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni, ke ʻoatu e talitali lelei kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mamata mai. Fiefia foki ke u talitali ʻa e ongo faifekau ni, palesiteni ʻo e ʻIunioni, faifekau Maveni Kaufononga, kae ʻumaʻā e palesiteni ʻo e Misiona Tonga, faifekau Fanueli Mataele. ʻOku ʻikai ke puli ʻe he kiʻi motuʻa ni ʻa e fuʻufuʻunga koloa kuo u lave monū ai, ke u fokoutua atu pē mei heni ʻo ako, ngāue ʻi hoʻomo fakahoko fatongia. Fakamālō foki kia Faifekau Samson Lolo, heʻene loto tō ke tukuange e faingamālie ko eni, naʻe tonu ko ia ke tau kau fakataha, pea u hao hake ai au. ʻOfa lahi atu kiate kimoua, tangataʻeiki faifekau, pea mo e houngaʻia hono faʻa talia fakatangi ʻoku fakahoko atu, ke mo vahevahe mai hoʻomo ʻofa ki he kau ʻa e ʻEiki heʻetau ngāue. Fakamolemole ange kimautolu, ʻa e ngaahi lea pe ko ha fakafōtunga ʻe taʻataau, pe tō ki tuʻa ʻo ʻikai hoa, ka mo hoʻomou fakakaukau. Kae kimuʻa ke tau hoko atu, kole pē ki he faifekau Fanueli Mataele, ke ne tataki kitautolu ʻi he lotu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻa ʻemau Tamai ʻi hēvani ʻAfiona. Kau fanongo kotoa pē pea mei he ope, ʻoku mau lotua ke faitāpuekina kinautolu ʻe hoʻo ʻAfio. Fakamolemole Tamai, kae kau fakataha mo kimautolu he toenga ʻo e fakahoko fatongia ʻi he efiafi ko eni, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō ʻaupito tangataʻeiki faifekau, maʻa e loto lelei ke maluʻi ʻaki ʻa ʻetau ngāue. Hangē pē ko ia ʻoku tau hokohoko mai pē he uike kotoa pē. Tau aʻu mai eni ki he lēsoni hono 13. Ko e lēsoni fakaʻosi eni ʻo e kuata ʻuluaki ʻo e 2024. Mo tangataʻeiki ʻoku ongo ʻa e teu māvae pea mo e kaveinga ʻo e kuata ko eni. Ko e kaveinga fakakoloa lahi ʻa e kaveinga ʻo e kuata ko eni. Tau talanoa ki he ʻOtua ko e fakamaau, ko e ʻOtua ko e fakatupu, ko e ʻOtua ko e tuʻi, ko e ʻOtua ʻoku taau ke hūfia. Pea ʻalu e lēsoni ia ai, kae hoko atu e tatali ki ha taimi ʻe foki mai ai ʻa e ʻOtua ko ia. Te u lau atu pē ʻa e veesi ʻoku fakamaʻunga ki ai, pea ʻikai ke u toe hoko atu, kae hoko atu ai pē ʻa hoʻomo pakipaki ʻi he lēsoni. Saame 27, veesi 14, ko e veesi fakamaʻunga ia ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. ʻAmanaki lelei kia Sihova, pea ke loto toʻa, pea te ne fakamālohi ho loto, ʻoku ou pehē, ʻamanaki lelei kia Sihova. ʻAmanaki lelei kia Sihova, pea ke loto toʻa, pea te ne fakamālohi ho loto, ʻoku ou pehē, ʻamanaki lelei kia Sihova. Ko e ui ki he tatali, the call of waiting. Faifekau Fanueli, talanoa mai angē ki he fakakolekole ʻa e Tohi Tapu ki he kāinga tui ke ʻoua ʻe foʻi ʻi he tatali. Mālō ʻaupito. ʻOku ou tui ko e fakakaukau mahuʻinga foki heni ʻa e fakakaukau ko ia ʻo e tatali. He ko e fakakaukau ko eni ʻoku lahi ʻaupito hono ngaahi pole ia ʻoʻona. ʻEtau sio ko ē, ko ʻetau ʻalu ko ē sio ko ē he folofola, ʻa e mahino ko ē, ʻa e siʻi ko ē ʻo e kātaki ʻi he tatali. Tau ako pē ia ʻa ʻEpalahame naʻe talaange ke tatali. Kae ʻohoʻoho pē ʻo uesia ʻa e tuʻunga ʻo e tatali. Tau sio ki he fānau ʻa ʻIsileli, nau nofo ʻi ʻIsipite. ʻA e mahino pē ia, ʻe ʻi ai e taimi te nau foki ai. Ka ko e foʻi vaʻa taimi ko ē ʻo e tali ko ē ke foki, foʻi taimi faingataʻa lahi. Te tau haʻu ko ē ke tau sio ki he ʻalu e fānau ko ē ʻo nofo pōpula ʻi Pāpilone. He taʻu ʻe 70 ko ia naʻe ʻosi fakamahino he folofola. ʻIkai ke nau faʻa tatali kinautolu, neongo tau toki lave ki he fakakaukau e lēsoni. ʻI heni, ʻoku hanga he fakakaukau ko eni ʻo ʻomai kiate kitautolu ke tau sio he vahe 27 hangē ko e veesi ko ē naʻe lave. Tau sio hifo ki he mahuʻinga ko ē ʻo e lea ko eni ko e tatali. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga e tatali ko eni ko ʻetau faʻahinga tali ko eni ʻatautolu ko e tatali atu pē ki ha meʻa te ʻomai. Ko e tatali ko eni he sio ki he fakakaukau ko ia. Ko e lea ʻoku ngāueʻaki ʻo hangē ko e bind, ko e haʻi ko ia e maea. Pea ʻoku sio ki he foʻi fakakaukau ko hono filoʻi e foʻi maea. ʻA ia ko e ongo foʻi konga ʻe ua ko ia ʻo filoʻi ʻaki e foʻi maea, pea hoko leva ko e maea e konga ko ia pe ko e foʻi ʻelemēniti ʻe tolu, pe fā, tipeni pē he fōlalahi e maea. ʻOku ne ʻomai e fakakaukau ko ia ko e ʻuhinga ia e tatali. ʻA ia ko e tatali ʻoku ʻikai ke tuʻu ʻataʻatā pē ia heni, kuo pau ke fakalaveʻi mai ki ai ʻa e hope, kuo pau ke lave mai ki ai pea mo e tui, kuo pau ke lave mai ki ai ʻa e ngaahi ʻū ʻelemēniti ko ia ʻo ʻetau tatali, kae lava leva ke mahino kiate kitautolu ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻoku fai ki ai e tali ʻo fakatatau ki he lave ko ē ʻa e tangata tohi Saame. Pea ko e ui ko ē kiate kitautolu ki he tatali ko eni, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku faingofua. He koeʻuhi ke fakalotolahiʻi kitautolu ke ʻoua te tau foʻi vave ʻi he tatali ko ia ki he talaʻofa ko ē ʻoku hanga he ʻOtua ʻo ʻomai. Ko e taha e fakakaukau ia he konga ko eni ʻoku sio ki ai, naʻe ʻasi mai he vahe, ʻi he vahe 37. Ko e meʻa eni ʻoku ou sio ki ai he vahe 37 he fakakaukau ko ia, hono ʻomai ko ē kiate kitautolu he tau. Naʻe tala ʻe Tēvita heni e fakakaukau ko ē ke ʻoua te ke hanga fakamamahiʻi kitautolu, ʻoua te tau fakamamahiʻi. Ko e taimi ʻoku tau sio ai ki he kakai ko ē ʻoku kau angahala, kakai ko ē ʻoku olasia pē ʻenau moʻui pea nau koloaʻia mahalo, hangē ʻoku ne hanga ʻo ueʻi hotau loto ke tau hekea. ʻO siʻi ai ʻetau kātaki he tatali. Ua e ngaahi meʻa ʻoku ne tohoakiʻi. ʻO fakatātā pē he sio ke lau ko ē e fakakaukau. Ne tala mai, ʻoua naʻa ke fakamamahiʻi koe, koeʻuhi ko e kau faikovi. Pea ʻoua naʻa ke meheka ki he kau ngāue ʻi he angahala. Ē? Ko e hā hono ʻuhinga, he ʻoku tuʻusi hifo ʻa kinautolu, hangē pē ko e mohu, ʻoku vave ʻaupito ʻenau tuʻusi. Neongo te tau tuʻumālie vave, ʻoku taimi nounou pē ʻalu hifo. Ka ʻoku hanga foki e ngaahi meʻa ia ko ia ʻo uesia ʻetau tui, ʻetau tatali, ke tau sio ki ai, pea tau afe leva tautolu mei he meʻa ko ē ʻoku totonu ke tau nofo ai. ʻOku tala mai kiate kitautolu, falala pē koe kia Sihova, pea ke fai lelei. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu kiate kitautolu he siasi, tau falala pē ki he ʻOtua. ʻOua ʻe sio pē ki he meʻa pea ʻoho ki ai. Kae tukuange meʻa ko ē ʻoku totonu ke tau nofo ai. Hangē pē ko e meʻa ko eni ʻoku hoko, ke tau sio ko ē ki he drugs. Kau tama ko ē ʻoku nau drugs, ʻomai ʻaupito mai ʻenau paʻanga ʻanautolu. Lolotonga pē ko ē ʻomai mai ʻenau paʻanga, ʻoho ki ai kau tama ʻAhofitu ia. Sio? Tukuange leva ʻenautolu ʻenau tui mo e falala, ka nau fakakaukau, sai ko e meʻa ʻe totonu, ʻe vave taha ʻetau, mole leva foʻi fakakaukau ʻa e taha, kae ngalo ʻene kinautolu ne tala mai he veesi ko ē hono ua, ʻe tuʻusi hifo. Vave ʻaupito hangē pē ko e mohuku, pea ke pē pongipongi pea mae. Ka ʻoku ne hanga ʻo tala mai, tuʻu maʻu pē hoʻo falala ki he ʻOtua. Falala pē ki he ʻOtua, pea ke fai lelei pē. Fai lelei pē. ʻIkai ke ngata ai, te ke nofo koe ʻi he fonua fakatatau, ʻe fafangaʻi pē koe ʻe Sihova. Pea ko e taha e meʻa ʻoku fiemaʻu kiate kitautolu ʻe siasi kau mai kau fonu. Fakafiemālieʻi foki koe ʻia Sihova. ʻA e meʻa ʻoku te toe hohaʻa ai, kapau te maʻu ʻa Sihova. Ko e fakamatala ʻoku ʻomai ko ē he tangata tohi Saame. ʻAi ke mou fiemālie ʻia Sihova. Ka e taimi lahi, Palesiteni kau mai foki e toketā, ko e anga ʻetau moʻui. Pea ko hono moʻoni, ko ʻetau tui ʻoku vaivai. Ka ʻoku tau hanga ʻo fakatokangaʻi e fakakaukau ko eni ko e ʻamanaki pe ko e tatali, ʻe haʻi pea mo e tui, ʻe haʻi pea mo e perseverance, kuo pau ke tau ʻukuma ʻa e ngaahi ʻū meʻa ko eni, koeʻuhi ko ʻetau tatali ʻatautolu ia ki he talaʻofa ia ʻa e ʻOtua te ne hanga ia ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e meʻa ko ē ʻoku totonu. ʻA e meʻa ko ē ʻoku ne lave ki ai, ka ko hono veesi foki ʻoku ne ʻomai, ʻi he veesi hono 7, ko e hā e meʻa te tau fai? Fakalongo pē. Talamai fakalongo pē kia Sihova, pea ke tatali faʻa kātaki. ʻOua naʻa ke fakamamahiʻi koe koeʻuhi ko ia ʻoku monūʻia ʻi hono hala, koeʻuhi ko e tangata ʻoku fakahoko ʻa e ngaahi filioʻi kovi, tukuange ʻa e ʻita. Lea liʻaki e lili, naʻa ne fakamamahiʻi foki koe ʻi he meʻa ko e fai kovi. Koeʻuhi ʻe motuhi ʻa e ngaahi fai kovi, ka ko kinautolu ʻoku tatali kia Sihova, te nau maʻu ʻa e fonua. ʻOsi fakafetaʻi pē tautolu ia. Ko e fakakaukau mahuʻinga heni, ko e ui kiate kitautolu ke tau tatali. ʻOku ʻi ai pē ngaahi fakakaukau eni, ʻe ʻoku ou tuku miniti ʻe 4 hoku ʻomai. Tau fakamoleki hotau taimi pea mo e ʻOtua. Fakamoleki hotau taimi pea mo e ʻOtua. Ē? ʻAi ke tuʻu maʻu e faʻahinga attitude ko ē ʻo e ʻamanaki lelei. ʻOua ʻai ke lose hope. Tau sio pē ki he tama ko ē ʻoku faingamālie, tau lose hope ka tau ʻoho ki ai. Kae ngalo ʻiate kitautolu tau ʻoho fai meʻa hala ka talamai folofola, tau nofo maʻu pē ʻo fai lelei, pea tau falala pea ʻai e kātaki ke lahi, ʻetau sio ko ē ki ai e fakakaukau ko eni. ʻOmi kiate kitautolu he houa ko eni, ko e kiʻi fakakaukau pē ia ʻoku ou fie lave atu ki ai e fai lēsoni. Fakamāfana ʻaupito. Fakamāfana ʻaupito, tangataʻeiki faifekau, tatali, tui, ʻūkuma. ʻO e Palesiteni, Maveni Kaufononga. Ko e hā nai ha founga ke fakatupulekina ai ʻa ʻete tui mo e falala ʻi he taimi ʻoku te tatali ai ki he finangalo ʻa e ʻEiki? Mālō, mālō. Kapau te fanongo lelei ki he fakamatala ʻa e faifekau, ne ʻosi kava ia pea mo e fehuʻi ko eni, ē. Ka ʻoku ou fie toe hanga pē ʻo fakamamafa e meʻa naʻa ne fakamatala mai ʻanenai. ʻA e fiemaʻu ke tukutaha ʻetau tokanga kia Sīsū Kalaisi, ē. ʻOua te tau toe sio takai holo. ʻOua te tau toe sio takai holo tautolu ki he ngaahi ʻū meʻa ʻoku hoko ʻi hotau ʻātakai. Ko e meʻa ko ē ʻoku vave ko ē ʻetau loto foʻi ai he tatali, ʻi he taimi ʻo e tatali. Lau ki ai e tohi ko ē ʻa Hepelū vahe 12 veesi hono 2. ʻO sio pē kia Sīsū ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e tui. Ko e mavahe pē ʻetau sio pea mei Sīsū Kalaisi, ʻe heʻikai ke kei mālohi ʻetau tui, ē. ʻA e Saame 16 pea mo e veesi hono 8, kuo u fokotuʻu maʻu ai pē ʻa Sihova ʻi hoku ʻao. Ko e meʻa ʻi hoku nima toʻomataʻu, ʻe ʻikai te u ngaue. Ko ʻetau kei ngaungaue pē kitautolu, ko e ʻikai ke tau fokotuʻu maʻu ʻa Sīsū Kalaisi ʻiate kitautolu ke tau sio taha ki ai. Pea heʻikai ke hanga he tatali fuoloa ia ʻo toe uesia ʻetau moʻui tautolu, he tuʻu maʻu ʻetau moʻui tautolu ʻia Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ngata ai, ko hono fakaʻosi pē, ko e tatali ʻo sio maʻu ko ē kia Sīsū Kalaisi, pea ʻoua te tau nofo noa ia. ʻOua te tau nofo noa ia, tau tuʻu hake ʻo fai ʻene ngāue, ko ʻetau femoʻuekina ko hono fai ʻene ngāue, heʻikai ke tau toe uesia ai ʻi he fuʻu tatali ko eni ʻoku tau tatali ko ia, ē? Sione vahe 9 pea mo e veesi hono 4. ʻOku totonu ke u fai ʻa e ngaahi ngāue ʻo ia naʻa ne fekau au lolotonga ʻene kei ʻaho. ʻOku haʻu ʻa e pō, ʻoku ʻikai faʻa ngāue ai ha tokotaha. ʻA ia, tukutaha ʻetau tokanga kia Sīsū Kalaisi. Lotu pea lau ʻene folofola pea ʻikai ke ngata ai, fai ʻene ngāue. Te ne hanga ia ʻo tokoniʻi kitautolu he taimi ko eni ʻo e tatali, heʻikai ke ngaue ai ʻetau moʻui tautolu. Mālō ʻaupito. Fakafetaʻi. Tatali, tui, ʻūkuma, sio pē kia Sīsū, ngāue kiate ia naʻa ne fekau kita ke te ngāue. Mālō ʻaupito e vahevahe mai ʻa e ʻuluaki. Ka hoko ki he ʻaho hono ua. A peace of a weaned child. Ko e nonga mo e fiemālie ʻa e kiʻi tamasiʻi. Talanoa mai ange Faifekau Fanueli ki heʻete tauhi vā pea mo Sihova. Mālō ʻaupito. Mālō he fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai, pea ʻoku peisi pē foki e fakakaukau ko eni he lave ko ē ʻa e tohi ʻa Saame vahe 131. ʻOku tuku ke Saame ia ʻoku ne hanga ʻo fakahinohino mai fakakaukau ko eni. ʻI he sio ko ē ki he Saame vahe 131, ʻoku mahino pē foki ko e tā eni e ngaahi Saame ʻo e ʻalu hake. Ko e Saame foki ʻo e ʻalu hake, Saame ʻe 15. Pea mei he Saame 120, lele ki he Saame 134, naʻa tau lave ko ē ki ai ʻaneafi. ʻA ia ko e ngaahi Saame eni ko e mālō, ki he going up. E fakakaukau ko eni ki hotau relationship pea mo e ʻOtua. Ka ʻoku ou sio ki he lave ko ē ʻa e vahe 131 ʻoku ne talamai, ʻE Sihova, ʻoku ʻikai ke u fielahi hoku loto, pe fieʻeiki hoku mata. Pea ʻoku ʻikai te u kau ʻi he ngaahi meʻa lalahi, pe ʻi he ngaahi meʻa māʻolunga hake ʻiate au. Manatuʻi foki ko e lave ko ē ʻa Tēvita ʻi heʻene Saame ko eni, ko e meʻa eni ʻoku ui ko e humble moʻoni. Ko e tukulolo moʻoni ʻa e moʻui ko ia ʻa e tuʻi ko eni ko Tēvita. Pea ʻoku ne kamata ʻaki pē fakakaukau, Sihova, ʻoku ʻikai ke u fielahi hoku loto. Ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ha meʻa te u toe fakafehuʻia ai koe Sihova. ʻI he Tohi Tapu, ta ʻosi ako tautolu ʻia Siope. Vahe 40, ko e māʻoniʻoni foki ʻa Siope. Ka he vahe 40 naʻe kiʻi fakafekiki ʻa Siope ki he ʻOtua. ʻI he toki lave ki ai ʻanai he fakakaukau, ka tau sio ki he hanga ʻe Tēvita ʻo ʻomai, Sihova, ʻikai ke u fielahi hoku loto, pe te u mataʻi fieʻeiki. Meʻa foki ia ʻoku tau lavea ai tautolu. Moʻoni ʻaupito. ʻIkai ke ngata pē he fielahi, ka ko e mataʻi fieʻeiki. Ē? ʻIkai ko ē ke tau lava tali ʻa e meʻa ʻoku haʻu ko ē kia tautolu. Pea ʻoku hanga he lave ʻa e tangata ʻo ne talamai, ko e ngaahi meʻa lalahi, ʻikai ke u fili au ia ke u ʻalu ki he ngaahi meʻa lalahi. ʻIkai ke u fili au ki he ongoongoa. ʻIkai ke u fili au ki he ngaahi meʻa ko ē ʻe leipoloʻi ai au, ko ha tokotaha au mahuʻinga, ko ha tokotaha māʻolunga. Ka, talamai ʻe Tēvita, ʻikai ke u fili ki ai, ʻi he ngaahi meʻa māʻolunga ko ia. Pea ne talamai leva, ko hono moʻoni ʻoku ou fakafiemālieʻi mo fakanaʻanaʻa au. Lave foki ʻa Tēvita ki he taimi ʻoku babysitter ai ko ē ʻa e faʻē he meʻa. Ka ko eni ia ko e babysitter eni ʻa Kalaisi. ʻOku ne hanga ʻo embrace ko ē ʻa e tokotaha ko eni. Pea ʻoku pehē ʻa e fakakaukau ko ē ʻa Tēvita. ʻI heʻene lave ko eni ʻoku ne talamai, fakafiemālieʻi mo fakanaʻanaʻa au. Hangē pē ha kiʻi tamasiʻi ʻoku fakamāvae mei heʻene faʻē. Ka ko e faʻahinga relationship eni ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai e fehuʻi ko ē ʻoku ʻomai kiate kitautolu. Fakakaukau ange kapau ko e toʻukupu eni ʻo e ʻOtua, toʻukupu eni ʻo e ʻEiki, ʻoku ou tokoto ai ʻi ʻolunga. Ka ne fai. What a blessing. Pea ʻoku laveʻi pehē ʻe Tēvita e fakakaukau ko eni, ʻene hanga ʻo ʻomai ko ē kiate kitautolu. Ko e faʻahinga relationship pehē, ʻoku ne hanga ʻo fiemaʻu ko ē kiate kitautolu, pea ne talamai tuku ke ʻamanaki lelei ʻa ʻIsileli kia Sihova. Ko e hā mo ha toe meʻa te tau toe feinga ai ke fakafehuʻia e ʻOtua, pea kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku talamai he ʻOtua, ha ʻuhinga te u toe ʻai ai ke u toe mofisi ki ai. Tautolu foki ʻoku tau mofisi. Ē? ʻUhinga tau mofisi, ʻoku tau pehē, ʻoku tau lava ha fai ha meʻa. Ko e meʻa ko eni ʻoku ke talamai ʻikai. Ko e talamai ʻe Palesiteni ʻa e Union e meʻa ko ē ke fai, pea ʻoku pehē ʻikai. ʻOku pehē, mo pehē, ʻoku pehē. Ē? Ka ko eni ia, sio ki he tuʻi. Talamai ʻe he tuʻi, ʻikai ke u mofisi au. Ko ʻenau sio fau he lave ko ē fakakaukau ko eni kia Siope, he vahe 40 veesi 1 mo e 2, ʻoku pehē ʻene lave ia ʻana. Ko kinautolu ʻoku fakakikihi ki he mafimafi. ʻA ia naʻe taimi eni naʻe kiʻi fakakikihi e māʻoniʻoni ia ko eni ki he mafimafi, pea talamai pē ʻe Siope ʻo ne pehē, ko kinautolu fakakikihi ki he mafimafi, te ne akonakiʻi ia. ʻE akonakiʻi ʻe he ʻOtua e tokotaha ko ia. Te u talamai, ko ia ʻoku ne valokiʻi e ʻOtua, tuku ke ne tali. Tuku ke ne tali e meʻa ko ē ʻe haʻu pē mei he ʻOtua. ʻOku ʻi ai foki e taimi ʻetau ʻulungaanga mo ʻetau tōʻonga. Hangē ʻoku tau feinga tautolu ke tau poto ange tautolu he ʻOtua. ʻE fakakaukau ko eni ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu, ʻai ke tau hangē ha pēpē. Ke fakamahino ʻoku tipeni ʻetau moʻui ʻi he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tipeni ia ʻia tautolu, mo hotau poto, mo e koloa ʻoku tau maʻu, mo e ivi ʻoku tau fai. ʻAi ke tau tō atu hangē ko e tō ʻa e pēpē, toʻukupu. Ko e faʻahinga relationship pehē, ʻoku ou sio ʻoku totonu mo kitautolu ʻa e kau Kalisitiane, ke tau nofo ai. Pea tā neʻineʻi ke talamai ʻe Tēvita, Sihova, te u fiemālie, te u fiemālie ai au. Te u tō atu pē ki he ʻOtua, ko ʻene ʻosi kotoa, ē? Ko e foʻi faʻahinga hiva, ʻoku faʻa hiva mai ʻaki, mahalo ko e hiva ia ʻo e night club mo e meʻa ko ia. ʻOku talamai ke u hangē ha kiʻi pēpē. Ke faʻa fanongo ai, ʻe Palesiteni pe ʻikai. Ka ʻoku ʻi ai e foʻi hiva pehē ʻi Tonga. ʻAi ke u hangē ha kiʻi pēpē. Ke ke taaʻi au mo ke fafanga au mo ke akonaki, ē? Sio ki heʻetau tō ko ē ki he ʻOtua. Faʻahinga relationship ia ʻoku fiemaʻu ke tau. ʻĒmeni. Ko e taha tau lotu. Tau lele atu ʻo ʻaʻahi ko ē ki Tolitoli. ʻE hū e tangataʻeiki ko eni naʻe minisitā. Ko e ʻalu atu ʻo ʻaʻahi ki ai. ʻE ʻaʻahi ko ē naʻa mau fai. Pea ko ʻene ʻosi ko ē meʻa ʻoku puʻi atu ʻa e sela. Ko e sela ko e kiʻi leka. Ko e tuʻu fai lea fakamālō. Kalokalo mai tangataʻeiki. Ko ʻene toki hū atu. Toe pehē atu pē ki he tamasiʻi, tuʻu ʻo fai fakamālō. Pea ko e tuʻu ko ē tangataʻeiki, pea ko ʻene lea naʻe fai mai. Palesiteni, ko e ʻapi ni, ko hono hingoa ko Taʻehalotu. Sio ki he kiʻi tamasiʻi, meʻa pē ʻoku ne talamai ke u fai, ʻoku ou fai. Tau pehē pē anga ʻetau moʻui. Kapau te tau pehē, meʻa pē ʻoku talamai he ʻOtua ke tau fai, tau fai. Mālō. Mālō. Pelesoni. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻE talanoa mahino, talanoa fakamāfana. Faifekau Maveni, ko e hā nai e ʻuhinga ʻa e ʻEiki ʻi heʻene folofola, kapau ʻe ʻikai ke tau tatau pē mo e fānau, ʻe ʻikai te tau maʻu ʻa e puleʻanga ʻo e langi? ʻIo, mālō ʻaupito Failesoni. ʻA ia ʻoku tau fakamatala mai Palesiteni he lau ko ē ʻa e Saame. Pea toe kiʻi fulihi pē naʻa tau ʻalu ai ki he Fuakava Foʻou. Fakakaukau tatau, ē? Fakakaukau tatau pē mo meaʻi pē ʻa e fehuʻi ko ē, ʻa e folofola ko eni ʻa Sīsū Kalaisi. Ko hono context, naʻe haʻu mei he kiʻi alea ʻa e kau ākonga ʻo nau fakafehuʻia pe ko hai e tokotaha ʻe lahi ko ē he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ē? ʻA ia ko e kiʻi ʻuhinga lahi ko eni ki he lōloa pe ko e hā ka ko hai e tokotaha ʻoku mahuʻinga taha. Ko hai e tokotaha mahuʻinga pē naʻe ʻosi fakamatala mai ki ai ʻe Paiseli ki he anga e sio ko ē ʻa māmani. Taha mahuʻinga taha ʻoku taimi ni ʻoku fakafalala he lahi hoʻo paʻanga. Taimi ni ʻoku hio tuʻunga fakaako. ʻOku ne ʻai ke te mahuʻinga, ko e taimi ʻe taha ko e faʻahinga tuʻunga ko ē society. Pe ko e faʻahinga sino mālohi ko ē ʻoku tau maʻu. Pea ʻoku anga pehē, ʻa e anga ko ē fakakaukau ʻa e faʻahinga tangata. Ka naʻe hanga ʻe Sīsū Kalaisi ʻo ʻomai e fakakaukau tatau naʻe fakamatala mai ko ē ʻe Paiseli he tohi ko ē ʻa Saame. ʻOku ʻikai ke pehē anga e fakatuʻutuʻunga ia he puleʻanga ʻo e ʻOtua ia. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ia kapau ke ke hanga koe ia ʻo maʻu ʻulungaanga e fānau. Pea ʻoku pehē anga pē toʻo mai, lahi e ʻū meʻa te tau lava ako mei he fānau. Ka ʻoku ou fie toʻo mai pē kiʻi meʻa ʻe ua. ʻUluaki, ko e fakafalala ko ē moʻui ko ē fānau ʻi heʻenau mātuʻa, ē? They depend everything on their parents, ē? Ko ʻetau haʻu ko ē tautolu he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke tau ō mai tautolu fakafalala heʻetau tuʻunga fakaako, tau tuʻunga fakapaʻanga, ē. Ko ʻetau haʻu tautolu ko e tukulolo ʻaupito pē ki he ʻOtua ia. Ko e meʻa pē ko ē naʻe fakamatala mai ki ai ʻa e Palesiteni, ē? Ke mahuʻinga ko ʻetau ō mai ko ē ki he ʻOtua, ʻoku tau tukuange, tau tukulolo meʻa kātoa. Hono ua, ko e the faith of a child in his parents, ē? Ko ʻetau tui ko ē ki he ʻOtua, ʻoku totonu ke tatau ia pea mo e tui ʻa e kiʻi tamasiʻi ki heʻene ongo mātuʻa, ē? Ko e hā pē meʻa ʻoku tala atu ʻe he tamai ki ai, pe ko e puna hifo ka ne hanga ʻo puke. ʻOku tui e kiʻi tamasiʻi te ne lava heʻene tamai ʻe falala ki ai. Heʻikai ke ne lava ia ʻa ia ki ha foreigner, ki ha stranger, ē? Taha muli. ʻOku pehē ʻe totonu e anga ʻetau vā ko ē pea mo e ʻOtua. Ko e taimi ʻoku tau maʻu ai e laumālie ko ē ʻo e kiʻi tamasiʻi ia. Neongo ai e lōloa e tatali, he ʻikai ke uesia ʻetau moʻui ʻatautolu ʻi he lōloa e tatali. He tau fakatō ki lalo, fakafalala ʻetau moʻui ʻatautolu ki he ʻOtua, tau tui kakato ki heʻene ngaahi tuʻutuʻuni mo ʻene ngaahi palōmesi, ʻikai ke uesia ʻa e lōloa ia ko ē taimi e tatali ia ki heʻetau moʻui. Mālō ʻaupito, Failesami. ʻĒmeni. Kole pē ki he ʻEiki ke hokohoko atu pē maluʻi ʻo ʻetau ako lēsoni. ʻOku fakamāfana ʻaupito kiate au, pea mo e fanongo. Tau hoko atu ki he ono ko, bringing in the sheaves. Faifekau Fanuele, ko e hā nai ha founga ke tau loto lahi ai, pea ʻikai ke mole ʻa ʻetau ʻamanaki ʻi he ngaahi ʻaho ʻoku tau moʻui ai? Mālō ʻaupito. ʻOku mālō ki he konga ko eni hangē ko e meʻa ʻoku lave ki ai ʻo felāveʻi pea mo e fakakaukau ko eni Saame vahe 126. Neongo ʻomai e ngaahi fakakaukau mahuʻinga ko eni ke ne tokoniʻi kitautolu ke ʻoua naʻa siva ʻetau ʻamanaki, pea tau loto lahi mo loto toʻa pē lolotonga ʻetau tatali ʻi he toe liliu ʻa Sihova ʻa e pōpula ʻo Saione. Naʻa tau tatau mo kinautolu ʻoku misi. Pea naʻe toki fakapito ʻaki hotau ngutu ʻa e kata, mo hotau ʻelelo ʻi he hiva. Pea naʻe toki pehē ʻe Hiteni, kuo fai ʻe Sihova ʻa e ngaahi meʻa lahi maʻanautolu. Kuo fai ʻe Sihova ʻa e ngaahi meʻa lahi maʻatautolu, pea ʻoku tau fiefia ai. ʻE Sihova, ke toe liliu mo e pōpula ʻo hangē ko e ngaahi vaitafe ʻi he feituʻu tonga. Nautolu ʻoku tūtuuʻi he loʻimata, te nau utu ʻi he fiefia. Ko ia ʻoku ʻalu atu ʻo tangi, pea ʻave ʻa e tenga mahuʻinga, te ne toe haʻu ʻi he fiefia, mo ʻomi ʻene ngaahi ʻū uite fakataha mo ia. Saame foki eni he fakakaukau, naʻe faʻu eni ʻo felāveʻi pea mo e teʻeki ke foki mai ko ē fānau ʻa ʻIsileli pea mei Pāpilone. ʻE mahino pē foki he fakakaukau ko eni hono ʻomai kiate kitautolu he lave ko ē ki he fānau ʻa ʻIsileli, ko e taʻu pē 70 ʻa hoʻomou nofo. Ka naʻe ʻikai ke nau fakapapauʻi ʻa e foʻi taimi ko ia. Pea naʻe hangē pē hanau misi ki he ʻaho pea mo e taimi ko ia ʻe hoko ai ʻa ʻenau foki. Ka ko e taimi ko ē naʻe aʻu ko ē ki ai ki he taimi ko ē naʻa nau foki, ko e foʻi laumālie ko ē ʻi he ʻaho ko ia. Ko e foʻi laumālie ko ē ʻi he ʻaho ko ia ʻa ē naʻa nau foki ai, naʻe hangē hanau misi. Naʻe hangē hanau misi ʻi he ʻaho ko eni ʻe hoko. Ka ko e taimi ko ē naʻe hoko ai, naʻe kehe laumālie ko ē naʻe hoko ai. He ko e laumālie naʻe hoko ai, ʻoku ʻasi ko ē lave ko ē veesi 2. ʻOku ou tui ko e kata lahi fakaʻulia naʻa nau fai. Fakatatau ki he lave ko eni, naʻe pito honau ngutu ʻi he kata mo e fiefia. Ko e hā hono ʻuhinga? Nau hiva fiefia, ko ʻene hoko ko ē foʻi mōmeniti, ʻa e foʻi ouau, ʻa e foʻi taimi ko ē ʻoku fai ai honau fakamoʻui, ke nau foki ko ē ki ʻIsileli. ʻOku ou tui ko e fakakaukau mahuʻinga hono ʻomai kiate kitautolu heni he lave. Ko ʻetau tūtuuʻi, ʻe ʻi ai e ʻaho te tau utu ai. Pea ko e meʻa ʻoku ne hanga ʻomai ko ē kiate kitautolu ke tau sio ke mahino pē ʻi he kuonga, ʻi he Hahake Lotoloto. Ko e tūtuuʻi ʻoku nau fakafuofua pē ki he ʻuha muʻa. Ko e taimi ko ē ʻoku tō ai e ʻuha muʻa, ko e ʻuha ia ʻoku ne hanga fakamoʻui ke fakatupu e ʻakau ko eni. Ka nau fononga he foʻi taimi lōloa, tau toki tō pē ʻuha mui ia, ʻi he teuteu ke utu e taʻu ko eni. Ka ko e foʻi vahaʻa taimi e tali ko ia, ʻoku lahi ai hono ngaahi pole. Ka tau sio ki he mahuʻinga e fakakaukau hono ʻomai ki he fānau ʻa ʻIsileli. Nau nofo ngāue pōpula, pea aʻu eni ki he taimi kuo aʻu ki he talaʻofa ko ē naʻe fai ko ē kiate kinautolu te nau foki. Ka ko e faʻahinga tuʻunga e laumālie, naʻa nau maʻu heʻenau foki. ʻA ia ʻoku pehē, tau pehē, hangē ko e fakakaukau ko eni veesi 6. Ko ia ʻoku ʻalu atu ʻo tangi, pea ʻave ʻene pulopula, te ne toe haʻu ʻi he fiefia ʻo ʻomi ʻene ngaahi ʻū taʻu ko ia ke ʻomai ki Selusalema. Fakatatau ki he taimi ʻoku nau fai e utu taʻu, ʻo nau ʻomi e fua ko ia ke ʻave ki Selusalema ki he temipale. Ka ko e mahuʻinga ʻene fakakaukau ko ē ʻoku tau sio ki ai, ʻoku ou tui ʻoku ʻasi pē he tangata ngoue, ne tō ngoue, pea ne tali ko e ʻaho ko ē ʻoku utu ai. Matafi e loa, matafi e pupuha, matafi e helaʻia mo e ongosia, pea tau fanongo pē ki ai. Ko e taimi ʻe taha ʻoku tau sio ko ē ki he meʻa ʻoku fai he mātuʻa ki he fānau, hono teuʻi kinautolu he malaʻe ako. Ko e taimi ʻoku nau ikuna ai, ko e lea pē ʻoku tō mai, matafi ʻa e ongosia. Pea ʻoku pehē ʻetau pē fakakaukau ko eni. ʻI he taimi ʻoku tau sio ai ki he talaʻofa ko ē ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ʻoku ne hanga fakaʻaiʻai kitautolu ke moʻui ʻetau tui. Ke ʻoua naʻa ha taimi ʻoku tau tuletule ai, pe holo ai ʻetau tui, ka tau tuʻu maʻu ʻo tau falala ai ki he ʻOtua, he tau ʻilo, ko e momeniti ko ia, ʻa ia ʻoku tau fakakaukau, momeniti ko ē ʻetau ʻalu hake ko ē ki he langi, he taimi ko ē ʻe foki mai e ʻEiki. Man, ʻetau fakakaukau, hangē ko e lave ko eni ko ē ʻa e tangata tohi Saame, naʻe pito honau ngutu ʻi he kata, mo honau ʻelelo ʻi he hiva. Ko hono ʻuhinga, ko e ola ia ʻo ʻenau tatali. Ko e ola ia e tōtaʻu naʻa nau fai. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau, pea ʻoku ou fie lave pē ki ai he konga ko ia, tokoni mai he fehuʻi ko eni, mālō, Welesoni. Mālō ʻaupito, tangataʻeiki faifekau. Palesiteni, talanoa mai angē ki he fakakaukau, fakakaukau pē naʻe talanoa mai ki ai Palesiteni ko ē, ko ia palopalema mai ke toe talanoa pē ko ē ki ai. ʻOku tau tō ʻi he mamahi, ka ʻoku tau utu ʻi he fiefia. Mālō ʻaupito Failesoni. ʻA e fakaʻofoʻofa ʻaupito hono fakamāʻopoʻopo mai he fekau ia, ʻa e konga ko eni mei he tohi ko ē ʻa Saame. Ko e kiʻi konga pē ʻoku ou fie hanga ʻo toe fakamamafaʻi mai ki ʻi heni he anga ko ē ʻoku sio ki he, ko kinautolu ʻoku tūtuuʻi ʻi he loʻimata, te nau tuʻusi ʻi he fiefia. Ko e kiʻi foʻi konga pē ʻoku toʻo mai mei he lēsoni, ʻa ʻene fakamamafaʻi, ko e mamahi ko ē ʻoku tau feʻao mo ia ʻi he taimi ni. ʻE ʻi ai pē hono ngataʻanga. ʻOku ʻikai ko ʻetau mamahi ai pē hono taʻengata. Ko e mamahi ko ē ʻoku tau feʻao mo ia ʻi he taimi ni. Pe ko e hā e faʻahinga mamahi ʻoku tau feʻao mo ia ʻi he taimi ni, ʻoku ʻi ai pē hono ngataʻanga ia ʻoʻona, ē? Manatu ki he malanga ʻa Sīsū ʻi he moʻunga, ʻi heʻene konga ʻene malanga naʻa ne pehē, ʻoku monūʻia ʻa kimoutolu ʻoku manukia, mo fakatangaʻi, mo lohiekina ʻa kimoutolu ʻi he meʻa kovi kotoa pē koeʻuhi ko au. Mou fiemālie, ʻo fiefia lahi ʻaupito he ʻoku lahi hoʻomou totongi ʻi he langi. He naʻe pehē ʻenau fakatangaʻi ʻa e kau palōfita naʻe ʻi muʻa ʻiate kimoutolu. ʻA ia, naʻe ʻosi ʻafioʻi pē ʻe Sīsū Kalaisi te tau fou he ngaahi mamahi he moʻui ko eni. Ka ko e palōmesi ko ē ʻoku ʻomai kiate kitautolu ʻe he ʻOtua, tau kātekina e ngaahi ʻū mamahi ko ia, he ʻoku ʻi ai pē hono ngataʻanga ʻana ia. ʻĒmeni. ʻE valeni pē e ʻaho ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakangata hotau ngaahi mamahi, pea ne hanga ʻo ʻomai ʻe ia e totongi ʻoku toe māʻolunga ʻaupito. Ka ke, naʻe ʻi ai, naʻe ʻi ai pē mo e kiʻi foʻi fakakaukau ia, ʻoku malavelave maua mei he tafaʻaki fakalaumālie. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai ha fānau ako ʻoku nau fanongo mai he tau ako lēsoni toketā. Ko e hā nai haʻo kiʻi akonaki ki heʻetau fānau ako, ʻo fekauʻaki pea mo e foʻi veesi ko eni, ko kinautolu ʻoku tūtuuʻi ʻi he loʻimata, te nau tuʻusi he fiefia. Mālō ʻaupito, ʻomai fehuʻi, tangataʻeiki palesiteni. ʻIo, ko e konga pē ia e talanoa ki he fānau ako he taimi hono kotoa pē. Ko e ngāue ʻoku ʻikai ko e taumuʻa, ʻoku ʻikai ke tau ngāue pē ko e ngāue ʻoku tau fie ngāue. ʻOku ʻikai ke tau ako pē ko e ngāue ʻoku tau fie ako. ʻOku ʻi ai e pale ʻoku ʻuhinga ʻetau ako. Pea meʻapango pē ko hotau matakali ʻi he ngaahi ʻunivēsiti lalahi ʻi Nuʻusila ni ko e muʻi maea ia e lava fakamatakali he ako. ʻOku tau ʻi mui maʻu pē ʻi he taimi ʻoku fakatuʻutuʻunga ai matakali lava he ako, ko e matakali pē mei he Pasifiki ʻoku tōnounou. Ka ko e lea pē ia, pea ko e ko au pē ʻoku lea, ʻoku lea pē mo e faiako kotoa. Ko e pale ʻo e ako, ko e ko au tokotaha pē ʻoku ou utu, ko e tamasiʻi ako tokotaha pē ʻoku ne utu, ʻoku utu ʻe he fāmili, ʻoku utu ʻe he siasi, pea mo e fānau e tamaiki ako. ʻOku tuku ia ke tafaʻaki ʻa e ongo tangata mo fakamolemole pē. ʻOku mahino kiate au ko e lakanga ʻoku mo ʻi ai, ko e lakanga ʻoku lahi hono fakaangaʻi. ʻOku haʻu pē ia pea mo e lakanga. Pea ko e pole ʻoku mo fehangahangai mo ia, ko e pole ʻoku nōmolo. Ko e pole ʻoku fehangahangai mo e taha kotoa pē he kāingalotu. ʻOku kiʻi makehe ange ʻa e vevela ʻa e pole ʻoku mo fetaulaki pea mo ia. Hangē pē ko ia ʻoku mo talanoa pē ki ai. Ko e toe akonaki pē mo ia kiate kimoua. ʻA e talanoa pē ʻa moua, ko e akonaki atu ʻa moua. Ko hoʻomo talanoa, ko e talanoa pē ki he taha taki kotoa pē. Aʻu ki he faifekau he ngaahi siasi fakakolo, aʻu ki he ʻeletā taki ʻo e ngaahi siasi fakakolo. Ko e pole ʻoku fehangahangai mo kinautolu. Ko e pole pea mo e ʻoku anga kehe. Ka tau tatali pē, ʻe ʻi ai pē ʻa. Ka hoko atu. Talanoa mai ange. Mālō. ʻE Fanueli, ʻe Faifekau Fanueli, ki he mālōlō ʻi he Sāpate. Waiting in God's Sabbath rest. Mālō ʻaupito. ʻOku ou lahi foki e taimi ʻoku tau faʻa hiva ai he Sāpate. ʻOku tau hiva ai he ngaahi hiva kehekehe Sāpate. Toki lau e Saame ko eni pea mahino ko e hiva eni he Sāpate. ʻA ia ʻoku totonu ke ʻave e foʻi hiva ko eni ke akoʻi he meʻa. Kuaea ke hivaʻi he Sāpate. Ka koeʻuhi ko e mahuʻinga e fakakaukau ʻoku ʻomai kiate kitautolu, ke tau sio ko e mālōlō he Sāpate ʻoku ʻi ai e ngaahi fakakaukau lahi eni ʻoku hanga he lave pē ko eni ʻo e vahe 92 ʻomai ʻuluaki. Ke tau ʻoatu e fakafetaʻi kia Sihova. ʻA ia ko e mālōlō e Sāpate, ko e tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻetau fakafetaʻi he leʻo, mo e meʻa ʻoku tau, ka ko e kotoa ʻetau moʻui, mo e meʻa ʻoku tau fai. ʻOku lave mai ki ai e fakakaukau, ʻoku ʻuhinga e lave ko eni ko ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e meʻa totonu. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha ʻoku ne tala, ko e meʻa totonu eni ke tau fai ʻa e fakafetaʻi. Ka ʻoku mahulu atu ia, ʻa e totonu ʻoku ne ʻikai ke ngata pē ʻene tala mai ko e meʻa totonu. Ka ʻoku lelei. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ngata pē ko e meʻa totonu ke tau fai, ka ko e meʻa lelei ke fai he Sāpate ʻa e mālōlō ko eni. ʻIkai ke ngata ai, ko hono ua ʻoku ne ʻomai e fakakaukau ko e veesi 4. Hā e ʻuhinga ʻoku tau fai e fakamālō ki he ʻOtua? Hā e ʻuhinga ʻoku tau fai e fakamālō ki he ʻOtua? ʻI he veesi 4 ʻoku ne hanga ʻo tala mai, fakafiefiaʻi au ʻe Sihova ʻi hoʻo ngāue. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku tau fakamālō ai ki he ʻOtua he Sāpate, koeʻuhi ko e ngāue ko ē naʻa ne fai. ʻOku ʻikai ke tau mei heni ka ko e foʻi fakaofo pē ʻo e ngāue naʻe fai he ʻOtua. ʻOku ʻikai foki ha taimi te tau nofo tautolu ʻo fakakaukau ki ai. ʻA ia ʻoku hangē pē ha meʻa nōmolo ka tautolu paki pē Sāpate tau ō. Tau ō pē ki hē ʻo fai ʻetau lotu ʻosi pea tau foki. ʻOku ʻikai ke tau nofo fakakaukau ki he ngāue ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua maʻatautolu. Ko e ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ai ke tau fakafetaʻi. ʻOku ʻikai ke ngata pē he lave ko ē he veesi 5 pea mo e 6, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu. ʻOku toe hanga he ʻOtua ʻo maluʻi kitautolu mo hotau ngaahi fili. ʻA ia ko e Sāpate, ʻoku tau tauhi faitotonu ki heʻetau ngāue he Sāpate. ʻE neongo e ngaahi fili ʻe hoko, ʻoku tala mai ʻoku hanga ʻe Sihova ia ʻo maluʻi. He ʻoku ʻafioʻi pē he ʻOtua ia ʻa e meʻa ko ia ʻoku fakatatau ki he lave ko eni ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ʻiloʻi he tangata anga fakamanu, pea ʻoku ʻikai ʻilo eni ʻe he vale ʻa e ngāue ko ē ʻoku fai ʻe Sihova. ʻA e tangata ko eni ʻoku anga fakamanu. Lave mai e folofola kiate kitautolu, ʻoku ʻi ai pē kakai palopalema. Ka ko e tokotaha ko ē ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu ki he meʻa ko ē ʻoku fai ʻe Sihova ki heʻetau moʻui. Ne lava maluʻi kitautolu, pea ne lava tekeʻi e ngaahi faingataʻa ko eni. Ka ʻoku ou tui ko e fakakaukau mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ʻaupito. Talamai te ne toe hanga pē ia ʻo fakamaauʻi ʻa e angakovi, pe ko e angahala, fakatatau ki he lau ʻa e veesi 7, ʻi he veesi ko hono 9. ʻOku ne talamai kiate kitautolu ʻetau aʻusia e tāpuaki ʻo e fai fakamoʻui ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻatautolu, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku tonu ke tau nofo fakalaulauloto ki ai, ʻetau mālōlō he Sāpate. ʻOku ʻikai ko ʻetau nofo tautolu ʻo talanoa e fuʻu ʻufi ko ē ʻa e meʻa mo ʻetau nofo talanoa e foʻi tau ko eni ko ē naʻe topolosi. Ko ia ʻoku talamai ʻe heni ke tau ʻai ko e Sāpate ko e ʻaho ia ʻo e aʻusia ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ou tui ʻi he taimi lahi, ʻetau sio ko ē ki he Sāpate, ʻoku ʻikai ke hoko ko e tāpuaki ko ē ʻetau sio tautolu nounou ʻetau taimi ngāue ki heʻetau meʻa fakafoʻituitui. Kae tukuange ʻa e meʻa ia ko ē ʻa e ʻOtua naʻe talamai ʻe he ʻOtua, ʻEi, mālōlō pea ke ʻai ke ke aʻusia e tāpuaki ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai foki ke tau aʻusia koeʻuhi ko ʻetau vivili ko ē ke fai moʻosi Sāpate ke tau toutou fai ʻetau meʻa ko ē naʻa tau ʻai. Hangē pē Sāpate ha meʻa nōmolo. Ngalo ʻiate kitautolu ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e fakakaukau ko ē ki ai ko e vahe hiva ʻoku ou tonu ke hivaʻi maʻu pē he Sāpate. Ke ʻilo e kakai ko e hiva eni ʻo e Sāpate ʻo ʻetau mālōlō, ko e reflection pē he ngāue. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ne talamai kiate kitautolu ʻa e ngāue ko ē ʻa e taha māʻoniʻoni ʻoku flourish pē. Fakatatau ki he lave ko eni. Veesi 12 ki he veesi 15. Tau lau ko ē fakakaukau ko ē ʻoku ne talamai kiate kitautolu. Lau māʻuiʻui ko ē ʻa e angatonu hangē ko e ʻakau ko e pongo. Tupu ia hangē ko e sita ʻo Lepanoni. Sio leva pē e lau māʻuiʻui ko ē hangē ko e ponga. ʻA e fuʻu ʻakau ko eni ʻoku tau. Naʻe fokotuʻu ai e ngaahi ʻakau ke lau māʻuiʻui neongo hangē pē ʻoku ʻasi mate. Lau māʻuiʻui. Ka ko e sita ko ē ʻo Lepanoni. ʻOku kiʻi siosio foki ki he sita ko ē ʻo Lepanoni. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai e ngaahi fakakaukau. ʻUluaki ko e saisi ko ē ʻakau. ʻIkai ke ngata pē saisi ʻakau ka ko e mālohi ko ē ʻakau, ko ʻene strength ko ē ʻakau. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ne toe ʻomai ʻe ia ia pea mo e fakakaukau ʻe taha ko ē ki he fakaʻofoʻofa ko ē ʻakau ko ē ʻo Lepanoni, pea toe ʻaonga. Pea mo e meʻa ʻe taha, ko e tolonga ko ē ʻakau. So ko e ʻuhinga ʻoku lave ko ē veesi, pea mo e sita ʻo Lepanoni. Tau sio ki he flourish ko ē ʻa e māʻoniʻoni. Taimi ko ē ʻoku hā mai e moʻui ʻa e tangata māʻoniʻoni ʻo tāpuaki. ʻOku hangē ia ko e sita ʻo Lepanoni. ʻOku fakakaukau pe ko e hā e ʻuhinga naʻe lave ai ʻa Tēvita ki he sipa ko ē, ki he sita ʻo Lepanoni. Ka ko e ʻakau ʻoku mahuʻinga hono saisi. Tau sio pē ki he taimi ko ē ʻoku tāpuakiʻi ai kitautolu ʻe he ʻOtua. Pea tau sio ki he lahi ko ē meʻa ko ē ʻoku tau ʻinasi ai. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku toe mālohi ʻetau moʻui. He ʻilo. He ʻilo ke sio ko ē ʻi Nuʻusila ni pe ʻoku mālohi e kau faifekau pe ʻikai. Mālohi atu tangata faifekau. Lahi e meʻa ko eni ʻi heni ʻoku nau kai, mo e meʻa ko ē ʻoku nau inu. Ka ʻoku ou sio ko ē ki ai ki he tupulekina e tangata māʻoniʻoni. ʻOku toe mālohi pē hangē ko e sita. Fefeka, ko hono fakalea ʻe taha, fefeka. ʻA ia ʻoku totonu ko ʻetau tui mo ʻetau moʻui ke feka toa pehē, ē? ʻĒmeni. Ko e pē taimi ʻoku vaivai. ʻO sio ki he mahuʻinga e fakakaukau, ko e meʻa ko ē ko e tolonga. ʻI he siasi, fuoloa ko ē tatali ke foki mai Sīsū, ʻikai ke tolonga ʻetau tui, ʻikai ke tolonga ʻetau tui. Lahi e kakai ʻoku nau homo, ʻikai ke tolonga ʻenau tui ʻanautolu. Ka ko e meʻa ʻe taha ko e fakaʻofoʻofa, pea mo e ʻaonga. Ka ko e ola ia moʻui ʻa e tangata. ʻOku tangata māʻoniʻoni ʻi he Sāpate ʻene mālōlō. Fiemālie ʻene moʻui. ʻOku ou tui ke fakakaukau pē ia ke lave atu ki ai. ʻIo, ke fie foki mai pē ki he ʻuhinga ko ē ki he tokotaha ko eni ko e angaʻi manu, hūfanga he fakatapu. ʻOku ʻuhinga ia ʻa e tokotaha ko eni ʻi he lea ko eni ʻoku ngāue ko e senseless. ʻA ia ʻoku tau pehē pē ko e tama, ka huhuʻi ia ʻoku ʻikai ke ongo ia. ʻA ia ʻoku tau faʻa pehē pē tautolu he taimi ʻe taha. angahala, ʻikai ke tau toe ongoʻi tautolu ko e angahala. Senseless, ē? Ko e fuʻu mahuʻinga ʻaupitopito. ʻE tau sio ko ē ki ai ki he mahuʻinga ko ē ʻo e molumalu mo e toputapu ʻo e Sāpate. Ke tau mālōlō ʻo fakakaukau ki he ʻOtua mo e ngāue lahi naʻa ne fai maʻatautolu. ʻĒmeni. Ngaahi siʻisiʻi. Mālō Faifekau. Mālō ʻaupito Faifekau. ʻIo, pau ke moʻoni ʻaupito. Ko e Saame 92 ko e hiva totonu ke ako. Pau ko e fakakaukau ke ke ako ʻi Tonga. Kole ke ke ʻave ke ako ʻe he kau hiva ʻa Malapō ʻoku lava hiva. ʻOku ʻikai ke fuʻu loko lava kau hiva ʻa Mangaia ʻo fai ha hiva. ʻOatu e tangataʻeiki Palesiteni, Maveni. Ko e hā e ʻamanaki lelei ʻoku tau aʻusia ʻi he taimi ʻoku mahino ʻo ai hono tauhi ʻa e Sāpate? Mālō ʻaupito, ka ko e fakakaukau ko ē ʻoku ʻomai ke tali ʻaki ʻa e fehuʻi ko ia. ʻI he palōmesi ko ē ʻoku ʻomai he ʻOtua he tohi ko ia ʻa ʻĪsaia, vahe 58, veesi 13 ki he veesi hono 14. ʻI he lau ʻi fakavavevave atu e veesi. Kapau te ke taʻofi ho vaʻe ʻi he ʻaho tapu, pea ʻoua naʻa fai ki ho loto ʻi ho ʻaho māʻoniʻoni, pea ke ui ʻa e ʻaho tapu ko e fakafiefia, ko e ʻaho māʻoniʻoni ʻo Sihova, ko e ongoongolelei, pea fakaʻapaʻapa ki ai, ʻo taʻe fai ki ho ngaahi hala, ʻo taʻe fai ki ho loto, pea taʻe lea ʻaki ʻa e ngaahi lea ʻaʻau, pehē te ke toki fiefia koe ʻia Sihova. Pea te u ngaohi koe ke ke heka ʻi he ngaahi potu māʻolunga ʻo māmani. Pea te u fafanga ʻaki koe ʻa e tofiʻa ʻo Sēkope ko hoʻo tamai. He kuo folofola pehē ʻa e fofonga ʻo Sihova. ʻA ia ko e ngaahi palōmesi eni ko ē naʻe ʻomai he ʻOtua he Fuakava Motuʻa, kia kinautolu ʻoku nau tauhi e Sāpate ke māʻoniʻoni. ʻA e fiefia lahi naʻe ʻosi fakamatala mai ki ai e Faifekau. Ka ʻoku ou fie hanga ki fakamamafa mai ʻa e tala mai, taha ʻa e ngaahi tāpuaki e tauhi e Sāpate ke māʻoniʻoni. Te u fafanga ʻaki koe ʻa e tofiʻa ʻo Sēkope ko hoʻo tamai. Pea u fai pē kiʻi fekumi. Lahi e ngaahi ʻū palōmesi naʻe hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ʻoange ki he ngaahi tofiʻa ʻo Sēkope, ki he fānau ʻa ʻĒpalahame, houʻeiki ʻa ʻAisake, Sēkope ʻo meʻa. Ko e konga eni e ngaahi tāpuaki ko ē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange ko ē kia Sēkope. ʻUluaki, naʻe palōmesi ange ʻe he ʻOtua, ʻikai ke ngata pē ʻia Sēkope, kamata mai foki meia ʻĒpalahame. Ko honau hako ʻe tokolahi. Ko e hako naʻe pehē, ʻe tatau ia pea mo e ngaahi fetuʻu ʻo e langi, pea mo e ʻoneʻone ʻo e tahi, ʻe tokolahi. Pea, ʻikai ke ngata pē ai, ka ko e ngaahi tāpuaki ko ē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange ko ē ki hono hako. ʻOku tala mai heʻikai ke ngata pē he toʻu tangata ko ē, ka ʻe ʻalu ia ʻo toʻu tangata ʻe 1000. Ka ʻoku ke hanga ʻo lau e fekau ʻe 10, e fekau hono ua. ʻA ia ko ē ke ʻoua naʻa ke hanga ʻo tauhi tamapua. ʻI ai e talaʻofa ʻe tala mai. Kapau te ke hanga ʻo tauhi e ʻOtua ʻoua naʻa ke hanga ʻo ʻai ha tamapua ʻe taha, te u hanga ʻo tāpuakiʻi koe ʻo aʻu ki he toʻu tangata ʻe 1000 mei he ʻaho ni. Sio ki he tāpuaki ʻo e kakai ko ē ʻoku nau hanga. ʻA ia ko e tāpuaki ko ia ʻe kau ai honau hako. ʻIkai ke ngata ai, ʻa e tāpuaki te ne hanga ʻo ʻoange kiate kinautolu ʻa e fonua lahi. Ē? Tāpuaki ʻa e fonua lahi. Ne hanga ʻo ʻoange kiate kinautolu ʻa e moʻui fuoloa. Ko e talaʻofa ko ē ʻomai ko ē he Fuakava fekau hono nima. Fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai. Mo e faʻē, pea lōloa ai. Ko e ngaahi ʻū tāpuaki ko ē naʻe ʻoange ko ē ki he hako ko ē ʻo Sēkope. Naʻe ʻi ai e tāpuaki ko e poto mavahe te ne hanga ʻo ʻoange kiate kinautolu. Naʻe ʻi ai e tāpuaki te ne hanga ʻo maluʻi kinautolu, maluʻi mavahe kinautolu mei he ngaahi mahaki ko ē ʻoku fehangahangai mo e kakai ʻIsipite. Te ne hanga ia ʻo fakahaofi kinautolu. Pea lahi mo e ngaahi tāpuaki ia. Ka ko e tāpuaki fakaʻosi pē ʻoku ou fie toʻo mai. ʻE hoko e ʻOtua ko honau ʻOtua. ʻE hoko e ʻOtua ko honau ʻOtua, ē? ʻOku sio ko ē ki he ngaahi tāpuaki ko ē tauhi e Sāpate ke māʻoniʻoni, ē? Pea u fakakaukau ki heni, ʻoku ʻikai ke tau maʻu tautolu ia, ʻoku ʻikai ke finangalo e ʻOtua ke tau tō tautolu ʻo fai ha ngāue ki he ʻaho Sāpate ke tau ō langa ha fuʻu fale, pe ko e. Ko e tala mai pē, mālōlō. Mālōlō he ʻaho Sāpate. ʻOua naʻa ke tango e meʻa ne fakamatala ʻe Faifekau. ʻOua te tau fai e ngaahi ngāue ko ē ʻoku fai ko ē loto ʻa e uike. Tau mālōlō fakahaaʻi ko e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo tokangaekina kitautolu. Ne hanga ʻo fakatōliʻa ʻetau ngaahi fiemaʻu he moʻui ko eni. Ko ʻetau mālōlō ko ē ʻi he founga fakatohitapu fakaʻotua. ʻE hanga he ʻOtua ia ʻo ʻomai e ngaahi tāpuaki ia ʻoku ʻikai ke malava ai ke tau hanga tautolu ʻo fakakaukau. ʻA ia ko ʻetau mālōlō ko ē he ʻaho Sāpate, ʻoku ne hanga ia ʻo tokoniʻi kitautolu he taimi ko ē tatali. Ke tau fonu tāpuaki ai pea ʻe ifo ʻaupito e tatali ia. ʻIkai ke tau lāunga, ka te tau fiefia he tatangi ko ē ʻo e tatali. Mālō ʻaupito, Toketā. Mālō ʻaupito ongo tangataʻeiki faifekau. Vahevahe lelei mai, mahino, fakamāfana, pea loloto foki. Tau aʻu mai eni ki he ʻaho fakaʻosi ʻo e uike, joy comes in the morning. Faifekau Fanueli, talanoa mai angē ki he taimi ʻoku fai ai hotau fakamoʻui, pea ko e hā ʻa e mahuʻinga ʻa e taimi ko eni. Mālō ʻaupito. Mālō ki he faingamālie hono ʻomai kiate kitautolu, lahi foki e ngaahi fakakaukau ʻi he ngaahi veesi ko eni ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu. ʻOku mahino pē he kamata ʻaki he Pēteliake, he vahe hono 5 e veesi hono 3. ʻOku ne hanga ʻo talamai ai, Hoku leʻo te ke ongoʻi ʻe Sihova ʻi he pongipongi. Te u ʻohake ʻeku lotu kiate koe, pea u hanga. He pongipongi foki ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e foʻi fakakaukau mahuʻinga ko ia ʻe fai ai hotau fakamoʻui. Hili eni e faingataʻa, pea mo e ngaahi palopalema kehekehe ʻoku tau feʻao mo ia ʻi he poʻuli. Pea ko e aʻu ko ē ki he pongipongi, ʻoku hoko mai e fakamoʻui kiate kitautolu. ʻOku ou tui ko e fakakaukau ia ʻoku nofo ai e konga ko eni fakatatau ki he lave ko ē ngaahi ʻū Saame. ʻOku ne hanga ʻo pehē ʻe Tēvita ʻi heʻene lotu, ne talamai, Sihova, te ke fanongo ki hoku leʻo ʻi he pongipongi. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo fakamanatu mai e tefitoʻi fakakaukau mahuʻinga ki he uho e moʻui e tangata ʻoku fai hono fakamoʻui, ko e tangata ʻoku lotu ki he ʻOtua. Ko e moʻui ko ē ʻa Tēvita ko e tangata naʻe moʻui lotu. Ka ko e ngaahi fakakaukau ia ʻoku ne hanga ʻo fakamatalaʻi mai e moʻui lotu ʻa Tēvita. ʻUluaki, tangata naʻe ʻikai ke regular ʻene lotu. Naʻe ʻikai ke pehē ʻoku tātāitaha. Pē, ʻaki lotu. ʻOsi ʻapa, longo atu, ʻa pē ʻaki lotu. Ka ko eni ʻoku talamai ʻikai. Pongipongi kotoa pē direct ʻene lotu ki he ʻOtua. Ne ʻosi ʻiloʻi ko e pongipongi ʻoku hoko mai e fakamoʻui ʻi heʻene moʻui ʻo fakatatau ki he lave ko eni. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku te hanga pē fakakaukau ko eni he vahe 30 ʻo ʻomai e meʻa tatau. He ʻoku hangē ko e kemo e mata hono houhau, ʻoku ʻi ai e moʻui ʻi heʻene ʻofa. Kapau ʻe ʻi ai ha tangi he pō, ʻe ʻi ai ʻa e fiefia ʻi he pongipongi. ʻA ia foki ʻetau lea Tonga, tau faʻa ngāueʻaki ʻa e lea ko eni ke hili e laʻalaʻā ʻe toe ʻuha. Fakahili e faingataʻa mai, kanongataʻa, faingataʻa ʻe tō mai e faingamālie, ʻosi e fokoutua pea mo e mahaki, ʻe ʻi ai e taimi ʻe hoko ai ʻa e fakamoʻui. Pea ʻoku ou tui ʻoku tuhu ki ai e fakakaukau ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu, ko e ʻOtua ko eni ʻoku tau lotu ki ai, ʻoku ne ʻafioʻi e faingataʻa ʻoku tau fetaulaki mo ia he moʻui. ʻOku ne ʻosi hanga pē ia ʻo ʻafioʻi e ngaahi palopalema ʻoku tau fekuki pea tau fehangahangai pē mo ia. ʻO fakakaukau ai ki he moʻoni ko ē ʻene lave ko ē ʻa e ʻaposetolo ko Sione heʻene tohi he Kosipeli ʻa Sione vahe 16 veesi 33. Naʻe ʻosi tala mai pē ʻe Sīsū pea ne tala mai, te mou maʻu e mamahi ʻi māmani, ka ko e fiemālie te mou maʻu pē ʻiate au. ʻA ia ko e fakakaukau ko ē ʻetau nofo ʻi he moʻui ko eni, ʻoku tau hangē ʻoku tau nofo ʻo fekuki mo e mamahi ʻo e poʻuli. Ka ko e fiefia ʻe hoko mai ʻi he ʻapongipongi. Ko e taimi ko ē ʻe hoko mai e ʻEiki, pea u fakakaukau pē ki he, naʻa ku ʻosi lave pē ki ai e fakakaukau ē. ʻA e mahino ko ē ki he fānau ʻa ʻIsileli ʻoku nau foki. He ʻaho ko ia ʻoku fai ai honau fakamoʻui. ʻAho ia ʻoku fai ai honau fakahaofi. ʻOsi e ngaahi pōpula ʻoku nau foki. Naʻe fonu honau ngutu he kata mo e fiefia. Pea ʻoku ou fakakaukau atu ki ai he kuonga ko eni. Ko e hili ʻetau moʻui, ongosia mo faingataʻaʻia ʻi he māmani ko eni, he naʻe tala mai ʻe Sīsū, ʻikai ke fai ha kaimā valipata ia he ʻEiki. Ko ʻetau moʻui, te tau feʻao mo e mamahi, mo e faingataʻa, mo e masiva, mo e tukuhāusia, fiekaia, fieinua. Ka ko e anga ia e fononga he māmani. Meʻa pango pē ia, ʻi he fakakaukau ne hanga ʻo fakamahino mai he ngaahi veesi ko eni. ʻOku ʻi ai pē taimi, ʻoku ʻikai ke tau lava tolonga. ʻIkai ke tau tolonga heʻetau feʻao mo e ngaahi faingataʻa ko eni. Mahuʻinga ia ʻo e ngaahi fakakaukau, faʻa lave ki ai hangē ʻetau sio kia Siope. Tala mai ʻe Siope taimi naʻe tō ai hono faingataʻaʻia. Pea ko e lea ʻa e helo moʻoni pē ia. ʻAuha hoku kili pea maumau hoku kakano. Pea te u mamata. ʻA ia ko e ngaahi fakakaukau ʻoku tau sio ki ai. ʻOku ne hanga ʻo poleʻi ʻetau moʻui he taimi lahi. Ke ʻoua ʻe siʻi e kātaki. ʻOua ʻe siʻi e kātaki. He ko e anga ia ʻetau fononga ko ē ʻoku fai he māmani ko eni. Pea sio ki he lau ko ē e veesi, ʻoku ne tala mai ai kiate kitautolu, ko e anger ʻoku ʻikai ke last long. ʻA e taimi ko ē ʻoku tō mai ai e ʻita, ʻoku ʻikai ke tolonga. Ka ko e taimi ko ē ʻoku hoko mai ai ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ia ʻoku tolonga ko ē taʻengata. ʻA e taimi lahi foki ʻoku tau kiʻi ʻingo pē ha meʻa. Pea tau tuʻusi hotau kahaʻu. Tuʻusi ʻetau ʻamanaki. Tuʻusi. ʻE ngalo ʻiate kitautolu, anger is not last. Ka ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku tolonga ia ʻo taʻengata. Pea ne tala mai leva, ʻi he fakakaukau meʻa ne tala mai. Weeping may stay only for the night, eh? Hangē ko e hingoa ʻoku tau fafanongo ai. But joy come in the morning. Ka kiate au, ko e meʻa ia ʻoku uho ai e moʻui. Kiate au ko e meʻa ia ʻoku māfana maʻu ai pē he fakakaukau ki ai, pea pehē ʻio, he ʻikai ke haohaoa e moʻui ni te tau fetaulaki mo e faingataʻa mo e mamahi. Tau kātaki pē. ʻE ʻi ai pē ʻaho ʻe tolonga ai ʻetau fiefia ʻo lauʻitāniti. ʻE māmani ko eni kapau te tau give in, ko hono moʻoni, te tau mole ai pē ʻo lauʻitāniti. Ka ke tau kātaki, mo ʻukuma, mo fuesia pē ʻa e kanongatāmaki, mo inu e tamala mo e kona hangē ko e lave. Inu e fisiʻinaua ʻo e hala fononga. ʻIkai ke pē ke tau tūʻuta. ʻE ʻoku ʻi ai e fakamoʻui. Ko e fakakaukau pē ʻoku fie tokoni mai ko e ngaahi ko eni, mālō. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku leva hoʻo tatau mai. Ko e ʻoatu pē mo e miniti ʻanai ke mo fai e fakamāʻopoʻopo. Palesiteni Maveni, ko e hā leva e ʻamanaki ki ha taha ʻoku lolotonga kafo, koeʻuhi ko e mole ha taha e ngaahi ʻofaʻanga. Mālō. ʻA pē fehuʻi mamafa ai. ʻIo. Mālō ʻaupito. Ko e kiʻi vahevahe atu pē naʻa mau lele he uike kuo ʻosi ʻo ʻaʻahi ki he kiʻi fāmili naʻa nau, ko e faifekau naʻe mālōlō ka ne ʻi heni hono mali naʻa nau ʻomai fakafalemahaki tautolu ki heni. Pea mau ō atu ʻo ʻaʻahi, pea lea mai hena kiʻi ʻofefine taʻu 22, ʻo ne fakamatala mai kiate kimautolu e meʻa ko ē naʻe hoko, ē. ʻOmai fakafalemahaki e tangataʻeiki faifekau, maʻu he kanisā. ʻOsi tuʻu ia he tuʻunga fakatuʻutāmaki ʻaupito pē. Talaange ki he kau toketā, ʻoku ʻikai toe ha ʻamanaki ia. ʻIkai toe ha ʻamanaki ia. Kae pehē e kiʻi taʻahine ʻenau talaange ki he toketā, fai pē hoʻo lelei taha, ʻoku ʻikai ke pule koe ki he moʻui. ʻE hanga he ʻOtua ia ʻo fakamoʻui ʻemau tamai ʻamautolu. Pea ko e tala mai he kiʻi taʻahine, ʻenau lotu mo ʻenau tui he ʻikai ke mate ʻenau tamai. Pea talaange he toketā, ʻe mate homou tangataʻeiki he weekend ko eni. ʻA ia ko e weekend kuo ʻosi ia. Fakatatau ia ki he anga ko ē ʻenau sivi, ē. Ka nau tui fakapapau nautolu ia ʻe hanga he ʻOtua ʻo fakamoʻui. Pea hoko e tuʻutuʻuni ʻa e fakamatala ʻa e toketā, mate e tangataʻeiki ia. Pea mau ō atu ko ē he ʻaho ʻe taha, tangi mamahi ki taʻahine ia, hono fakamatala mai ʻa ʻenau mamahi mo ʻenau tui ki he ʻOtua, pe ko e hā e meʻa naʻe fehālaaki heʻenau lotu, ē. Hā e meʻa naʻe hoko he. Pea haʻu ki he tuʻunga e moʻui he taimi ko ia. ʻOku lahi e ngaahi ʻū fehuʻi, ka ʻoku faingataʻa ange hono ʻomai e tali, ē? Ka e meʻa mālie ʻetau teuteu ki he lēsoni ko eni ʻenau lau ki ai. Pea u toʻo hake ki veesi, ʻi he lēsoni ko ē ʻa e uike ni, tohi ʻa Loma vahe 8, pea mo e veesi hono 18. ʻOku pehē he lau ʻa e veesi, he ʻoku ou pehē ʻoku ʻikai ngali ke fakatatau ʻa e ngaahi mamahi ʻo e moʻui ni ki he nāunau ʻa ia ʻe fakahā kiate kitautolu. ʻIkai ke malava ke tau hanga tautolu fakatataua ʻa e ngaahi mamahi ko ē ʻoku tau fehangahangai mo ia he taimi ni, ki he ngaahi nāunau ko ē ʻoku hanga he ʻOtua ʻo tokonaki mai kiate kitautolu he kahaʻu, ē. ʻA ia ko e ngaahi ʻū meʻa pē te tau hanga fai, ko ʻetau tui pē mo ʻetau falala ki he ʻOtua. Kapau te tau hanga lau ki he Fuakava Foʻou, e taimi naʻe ʻi māmani ai ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e taimi kotoa pē naʻe fepaki ai ʻa Sīsū Kalaisi mo ha mate, ko e folofola pē ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoua te ke manavahē ka ke tui kiate au. Taimi ko ē naʻe fanongo ai ʻa Sīsū Kalaisi ki he mate ko ē ʻa e ʻofefine ʻo Sailosi, ko e folofola pē ʻa Sīsū, ʻoua te ke manavahē, tui kiate au. Pea ʻe fakamoʻui ho ʻofefine. Ko e taimi naʻe loto mamahi ai siʻi kau ākonga ki he ʻamanaki ke nau māvae, tohi ʻa Sione vahe 14 ʻuluaki ki he 3, ko e fakamatala pē ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoua mamahi homou loto, ka mou tui ki he ʻOtua ko e Tamai, tui foki kiate au. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū Kalaisi, tau tui ki heʻene ngaahi fokotuʻutuʻu. Ki heʻene ngaahi fokotuʻutuʻu. Ko e taimi ʻoku tau tui ki he ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua, ka tau ako ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻo tau ʻilo, ka ko e mate ia, ko e kiʻi taimi tatali pē ia. Konga pē ia ʻo e tatali. Ko e tatali ia ko ē ʻoku tau tatali ai ki he totongi ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ngata pē he taimi ʻoku tau kei moʻui ai. Aʻu kiate kinautolu kuo nau ʻosi mālōlō. Konga pē ia ʻo e tatali. He taimi ʻoku tau maʻu ai e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua, ko ʻetau tui ki ai, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai fakanonga kiate kitautolu. ʻI he taimi ko ē ʻo e tatali, taimi ko ē ʻoku tau fehangahangai ai mo e ngaahi pole mamafa ʻo e moʻui ko eni, tautautefito ki he taimi ʻoku mole ai hato ʻofaʻanga. Tau tui, mo tau falala pē ki he ʻOtua. ʻĒmeni. He ko ia pē ia hotau ʻamanaki pē. Mālō ʻaupito Felesa. ʻIo, ʻoku faifekau ke u lau fakamatala kiate kimoua he māfana mavae ʻoku mau fanongo ki ai mo vahevahe. Pea mo e kau fakataha pea mo kimoua. Mahalo ko e taimi pē ʻoku tau kau fakataha ai mo kimoua, mahalo ko e taimi tenisi pē. ʻOku ou kiʻi maʻu, mahalo ko ʻetau toki kau fakataha ai ha ako lēsoni fakataha pea mo kimoua. ʻOku koloa lahi ʻaupito, ʻaupito kiate au. Kimuʻa pē ke tau mātuku ki he, pea mo e lēsoni ʻo e kuata ko eni. ʻOatu pē ha faingamālie ke ʻomai ai haʻamo vahevahe. Fakamāopoopo, ko e fakamāopoopo pē e lēsoni ʻo e uike ni. Fakamāopoopo fakakātoa ki he kuata. Kamata mai pē Faifekau Fanueli, ko ange tangataʻeiki Faifekau Maveni, pea ke fai mai pē Maveni haʻatau lotu tuku. Mālō ʻaupito. ʻOku ou lave fakaʻosi pē ki he konga ko eni ʻetau lēsoni he ʻaho ni. Ki he fakakaukau mahalo. ʻOku ou sio ko ē ki he tatali, ki he tatali, ʻoku ʻi ai hono lelei. ʻA ia, pea naʻe ʻi ai pē hono ʻuhinga ia ʻoʻona. ʻA e fiemaʻu ko ē tatali. ʻUluaki, ʻoku fiemaʻu ke tau moʻui ʻaki e moʻoni ʻetau tui. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻa e foʻi vaʻa taimi ko ē ʻoku tau fai ai e tatali. ʻOsi mahino e taimi ia. Ko ʻetau palopalema ʻatautolu he taimi lahi. Ko ʻetau feinga ko ē ke fusi mai e taimi. ʻOku ʻi ai pē foki e taimi ʻa e ʻOtua ki heʻene hoko mai. Ka ko e foʻi taimi ko ē ʻoku tau tatali ai ki he taimi ko ē ʻa e ʻOtua. Ko e foʻi tāpuaki ia ko ē kia tautolu, ke tau demonstrate ʻetau tui. Ke tau hanga fakahaaʻi ai ʻetau tui. Ko e kakai kitautolu ʻoku tau tatali ki he taimi ko ē ʻe foki mai hotau ʻOtua. Ka kiate au he taimi lahi, ʻoku tau faʻa foʻi tautolu heʻetau pehē, pāhia he tatali, ko e talu e meʻa ne fē mai ki ai. Ē? Kae ngalo ē ko e ʻuhinga pē ʻoku tuku mai he ʻEiki, mou tatali. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko e tatali noa ia pē hangē ko e meʻa ko ē naʻe faʻa fai he niʻihi. Ko e foʻi nofo pē ʻo kūkū nima pē ʻo tatali, ʻikai. Talamai ke tau fakamoʻoniʻi ʻetau tui. He ko e taimi ʻa e ʻOtua kuo ʻosi maʻu. ʻI ai pē konga fakaʻosi pē he fakakaukau ko ē ʻetau lēsoni kuo ʻosi, ʻoku ou fie lave pē ki ai. ʻA e kakai ko ē he vahe 15, te nau nofo ko ē ʻi Saione. Ko e kakai ʻoku lea ʻaki e meʻa ʻoku moʻoni. Kakai ʻoku nau angatonu. Kakai ʻoku nau māʻoniʻoni. Kakai ʻoku nau nofo ai. Manatuʻi e lau ʻa Tēvita, ʻene talamai. Ko e faʻahinga kakai eni ko ē te nau fiemaʻu ke nau nofo ʻi Saione, pea fakakaukau atu ki ai ki he konga ko eni. ʻE tau kau koā ai pe ʻikai he tuʻunga ko ia. Meʻa eni he uike kuo ʻosi. Ka ʻoku ou fie lave pē ke fakaʻosi atu ʻaki he ʻoku ou tui, ko e meʻa tatau pē eni ki he fale fehikitaki ko ē ʻo e langi. Ko hai te ne nofo he fale fehikitaki? Ko hai te ne nofo maʻu he moʻunga māʻoniʻoni? Ko ia ʻoku ʻeveʻeva he angatonu, pea ngāue ʻi he māʻoniʻoni, lea ʻaki e meʻa ʻoku moʻoni hono loto. Ko ia ʻoku ʻikai ke lauʻikoviʻi hono ʻelelo, he fai kovi ki hono kaungāʻapi, pe toʻo hake lea kovi ki hono kaungāʻapi. ʻA ia ʻoku kovi ki hono mata ki he tangata fai kovi. Ka ʻoku ne fakaʻapaʻapa kiate kinautolu ʻoku manavahē kia Sihova, ʻene fuakava ʻe ʻikai liliu. Ko ia ʻoku ʻikai, ko e ngaahi ʻulungaanga. Tau talanoa pē ki ai pea tau fakakaukau. Ngaahi ʻulungaanga eni nautolu ʻoku fiemaʻu ke nau nofo ʻi Saione. Ka kiate au beyond Saione. Ko e ngaahi ʻulungaanga ki he Saione ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kakai ʻoku fiemaʻu ke fakamāʻoniʻoniʻi ʻenau moʻui. Ko ia, ʻi ai pē fakaʻamu he houa ko eni ʻo fakatatau ki he lēsoni, ke tau aʻu ki he tuʻunga ko ia, ko ʻetau tatali, koeʻuhi ke tau nofo he Saione ʻo e ʻOtua he puleʻanga. ʻE talamonū atu pē he toenga lēsoni. Mālō. Talamonū atu e faifekau kiate koe pea mo e ngāue ʻoku fakahoko. Mālō ʻaupito e feilaulau taimi. Ko e koloa ʻaupito ʻaupito ki he motuʻa ni, ʻa e fanongo ki he vaevae. Faifekau Marvin? ʻIo. Mālō ʻaupito, fakaʻofoʻofa ʻaupito e fanongo ki he vahevahe, pea mo e tataki mai ʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni. ʻOku mahuʻingaʻia ʻaupito e hono ʻomai he kau faʻu lēsoni ʻetau kaveinga ko eni ke fakaʻosi ʻaki e ako ko ē ʻa e tohi ʻa Saame, ē? He ngaahi lēsoni fakaʻofoʻofa moʻoni, ko e tohi faka-Saame ko e ngaahi ʻū maau, pe ko e ngaahi ʻū hiva. Naʻe faʻu peisi he ngaahi ʻū experience ʻa e kau faʻu ko eni e tohi faka-Saame, ē? Pea ʻoku ʻomai e ngaahi ʻū experience ko eni e ngaahi ʻū tefitoʻi fakakaukau fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻi hotau tauhi vā ko ē pea mo e ʻOtua. Pea nau fakaʻosi ʻaki e lēsoni ko eni ʻa e mahuʻinga ke tau ʻilo ʻa e founga ko e tatali ko ē ki he palōmesi ko eni toe foki mai ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ki he māmani. ʻOku mahuʻingaʻia ʻaupito ai, he ko hono moʻoni, hangē pē ko e talateu naʻa ke hanga ʻo ʻomai heʻetau lēsoni. Ko e palopalema eni ʻoku ʻikai ke tau faʻa tatali. We are very impatient, ē? Tau fiemaʻu ʻe tautolu ha meʻa ʻoku tau fiemaʻu. Fiemaʻu pē tautolu e meʻa ko ē ke maʻu pē ʻi he taimi pē ko ia, ē? Ko e fakafetuʻutaki mai e palesiteni mei Tonga ki ha meʻa. Ko e fiemaʻu ko e tā mai ka faʻahinga meʻa ʻoku fiemaʻu ke ʻoange pē he ʻaho pē ia ko ia. Ko e neongo e ngaahi ʻū meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ke ʻave he kōmiti ia ko ē. Ka ʻoku pehē foki e anga ko ē ʻetau ʻulungaanga ʻatautolu. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau fiemaʻu, ʻoku tau fiemaʻu pē tautolu he kapau ʻe ʻikai ke ʻoatu ia. Kuo hangē ko e momoko e anga ʻetau sio ʻatautolu ki he meʻa. Ka ko e anga ko ē ʻeku tui ʻaku ē mo e kiʻi little experience ʻaku. Kapau ʻe vāofi pē hota vā ʻo ta pea mo e ʻOtua. ʻE ta vāofi pea mo e ʻOtua, ta feohi pē ta pea mo e ʻOtua ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻOku ʻikai ke uesia e lōloa ia ko ē tatali, ē. Naʻa ma lele pea mo e hoa ʻo ki holitei Tīsema taʻu kuo ʻosi ki Lalotonga ʻo ʻi ai ʻema kiʻi fānau. Pea foki mai au ʻi Sānuali he ʻosi ʻa e holitei. Kae kole hoa ke kiʻi toe kiʻi nofo atu ia ai. Naʻe toki foki mai pē hoa ia he uike kuo ʻosi. ʻOku kiʻi tatali naʻe kiʻi fuofuoloa ai. Ke toki foki mai ko ē. Ka ko e communication ko ē pea mo e hoa, fakamālō ki he ʻOtua he tekinolosia ʻo e ʻaho ni ʻoku ʻi ai e Messenger. ʻE mafai pē ʻo talanoaʻaki ko e fetuʻutaki pea mo e hoa. ʻOku ne hanga ia ʻo ʻai e taimi tatali ia ke faingofua ʻaupito. Pea, ko e neongo kiʻi tatali naʻe kiʻi fuoloa. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ia he tatali ia ko ia. Ko hono ʻuhinga, ko e fetuʻutaki naʻe matuʻaki vāofi ʻaupito. Pea putuputu ʻaupito e anga fetuʻutaki, ē? Pea ʻoku ne hanga ia ʻo tokoniʻi ʻa e foʻi taimi tatali ia. Kapau naʻe toe kiʻi nofo atu he māhina ʻe ono, ʻe kei lava pē ia he ko e fetuʻutaki ia naʻe fuʻu vāofi ʻaupito e fetuʻutaki. ʻA ia ko e anga ko ē ʻeku sio ko ē ki heʻetau tatali ko eni pea mo e ʻOtua. Kapau ʻe pehē pē vāofi ia pea mo e ʻOtua ia. ʻA ʻete fetuʻutaki pea mo e ʻOtua ia. Heʻikai ke fuʻu palopalema ʻa e tatali ia pe fuoloa atu, he ko hoto vā ʻakau mo e ʻOtua ia ʻoku fuʻu matuʻaki fefeka ʻaupito. Ka ʻoku ou tui pē naʻe ʻosi ʻafioʻi pē he ʻOtua ia ʻe palopalema e taimi tatali, ʻa ia ko ʻetau ako foki he tohi ko ē ʻa Saame eni, ʻa e fakalotolahiʻi kitautolu he tangata tohi Saame. Ke tau loto lahi, ʻai e kātaki ke lahi. Pea ʻoku ou fie toe lau atu pē pea mo e tohi ko ē ʻa 2 Pita. Veesi ʻiloa ʻaupito pē eni, 2 Pita vahe 3 pea mo e veesi hono 9. ʻA e fakamatala ki he tatali, ē? ʻO ne pehē mai veesi hono 9. ʻOku ʻikai fakatuotuai ʻe he ʻOtua ki heʻene talaʻofa, ʻo hangē ko e lau ʻa e niʻihi ko e fakatuotuai. Ka ʻoku kātaki fuoloa kiate kitautolu, ʻo ʻikai finangalo ke ʻauha ha tokotaha, ka koeʻuhi ke hoko ʻo fakatomala kotoa pē. ʻA ia naʻe ʻosi ʻafioʻi pē he ʻOtua ia ʻe kiʻi fuoloa ʻene toe foki mai. Pea ʻi ai e kalasi te nau pehē, fuʻu fuoloa tama hono tolotoloi he ʻOtua ʻene toe foki mai. ʻA ia ʻoku ne fakamatala fakamahino mai pē kiate au. ʻOku ʻikai ke pehē ke ne hanga ʻo fakatuotuai. Ka ko ʻene fakaʻamu ia ke fakatomala e taha kotoa pē, he ko ʻene fakaʻamu ia ke hao e tokotaha kotoa pē ki hono puleʻanga. Ke nofoʻia hono tokotaha kotoa pē he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e ʻofa ia ko ē ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko ʻetau maʻu ko ē foʻi ʻuhinga ko ē ʻoku kiʻi fuoloa e tatali, mo ʻetau vā ko ē mo e ʻOtua heʻene vāofi, ʻoku totonu leva ke tau ngāue ʻo kau ʻi hono feingaʻi ke fakakakato e foʻi misiona ko ena ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke finangalo e ʻOtua ki ha taha hotau fāmili ke tō mei he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke finangalo e ʻOtua ki ha taha hotau kaungāʻapi ke tō mei he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke finangalo e ʻOtua ki ha taha hotau ngāueʻanga mo hotau fonua ke tō mei he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ia ai meʻangāueʻaki e kiʻi foʻi taimi tatali ko eni ke fai e ngāue ʻa e ʻOtua. Ke fakahoko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua, ke tau hanga ʻo fakahaofi mai hotau fāmili ha taha pē ki hono puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui pē ko hono taha ia e ʻuhinga e ako lēsoni ko eni mo e vahevahe ko eni, ko hono talaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ki māmani. Ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke tau hao kotoa ki hono puleʻanga. ʻE ʻoua ʻe ʻi ai ha taha ʻe mate ʻi he mate taʻengata ʻo e angahala he moʻui. ʻOku ke hanga ʻOtua fai tāpuekina kitautolu pea mo e vahevahe ʻo e ako lēsoni ʻo e ʻaho ni. Ke tau hanga ʻo mahuʻingaʻia he taimi tatali, ke toe langa hotau vā pea mo e ʻOtua, pea ke fakahoko ai ʻene ngāue. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi he langi, fakamālō Tamai he ʻofa lahi ʻa e ʻAfiona ʻoku ke hanga ʻo fai ki heʻemau moʻui. Fakamālō Tamai he folofola ʻoku mau ako ki ai ʻo ne hanga ʻo fakamanatu mai kimautolu ʻa e mahuʻinga ke mau ueʻi ʻemau kātaki ke lahi he taimi tatali ko eni. Pea ke toe fakalahi ange ai Tamai ha taimi ke mau hanga ʻo fakahoko ai hoʻo ngāue ʻo fakatatau ko ho finangalo, ko ho finangalo ē Tamai ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taha ʻe mole mei ho puleʻanga. Ko ia Tamai ʻoku mau tuku hake ʻemau moʻui Tamai ke fakahoko ho finangalo ʻi he māmani ko eni. Mau lotu kiate kinautolu Tamai ʻoku nau fanongoa mai ʻa e ako folofola ʻo e houa ko eni. ʻO Laumālie Tamai ke ne hanga ʻo fai tāpuekina kinautolu. Fakamālohiʻi ange ʻenau tui. Ke tukutaha ʻemau tui Tamai ʻi hoʻo ngaahi fokotuʻutuʻu ki he māmani ko eni Tamai. He ko e ngaahi fokotuʻutuʻu ko ē te ne hanga ʻo ʻomai ʻa e ʻamanaki lelei kiate kimautolu. Kapau ʻoku ʻi ai siʻa ngaahi fāmili Tamai ʻoku nau fou he ngaahi mamahi mo e ngaahi pole ʻo e māmani ko eni, mau kole Tamai ho Laumālie ke ne hanga ʻo fakafiemālieʻi kinautolu. ʻOange kinautolu ha melino mo ha nonga. Ke hanga ʻo fakamanatu kinautolu hoʻo ngaahi talaʻofa he ko e ngaahi meʻa pē te ne hanga ʻo ʻomai e ʻamanaki lelei mo e fakanonga ki heʻemau moʻui. Mau tekaki hake ʻemau moʻui Tamai ki he ʻAfiona ke hanga ʻo toʻo kimautolu, ke hanga ʻo toʻo kimautolu ho ʻaofi kupu ʻaloʻofa. Ke hanga ʻo ʻomai kimautolu ha tāpuaki mavahe pea mei he langi. Pea tuku ke hoko ʻemau moʻui Tamai ke ne kei ʻohake ai pē ʻa e kolōlia, pea ke fakaongoongolelei ai ho huafa, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō atu hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.